era niño yaya y con tú paseaba por los caminos blanco-amarillos de Piagordo, las calmas rayadas del sol a la tardada hacían bonicos los recuerdos. Entonces me hicibas amorosa que calías saludar con una sonrisa con adioses al labrador que volvía con una jada de sudores al hombro, o a las mujeres que descansaban un poquito a lo que remataba la luz, como en una iglesia del yermo. Y yo sonreía y levantaba la manita, haciendo tal como me hicibas pa' saludar a todos. Y me hicibas, querida abuela, en el paseo amarillento cuajao de tardada, que a los perros abandonados y a los gatos perdidos y a culebras y a los esfardachos gigantes que atraviesan los caminos sobre el duro polvo blanquinoso de esta tierra, calía de seguida espantalos con rabia y piedras. Me hicibas, ay querida yaya buena, cuando aún estabas conmí y con ellos. Y yo sonreía y levantaba la manica, haciendo tal como me hicibas pa' saludar a todos. He vuelto hoy a pasear en silencio por los caminos de la infancia. Las colores amarillas son otras colores amarillas. El tiempo ha saturado de imágenes mis ojos. Días y noches han clavado en la carne como un hierro rugiente. He vuelto hoy y he saludado con un crostón de afecto y pan con una sonrisa al perro abandonado de ojos cachos, de ojos dibujando feredad y hambre. He saludado como a un igual sobre esta tierra, como a joven se saludan los amigos, como hicibas yaya que hiciese con los hombres, le he dado lo que tenía. He vuelto hoy y he saludado con caricias verdaderas, con las caricias que los hombres quisiesen ya joven no tienen, a unos gaticos perdidos y amagaos entre las espigas verdes de los trigales, entre el sol cansado y los faraboles de mayo. Y he dejado que sus zarpicas me subiesen por los pies y por la boca. La gata desde el camino me miraba más comprensiva que los humanos, con la sabiduría que los humanos quisiesen ya joven no tienen. Y yo sonreía y levantaba la manica, haciendo tal como me hicibas pa' saludar a todos. He vuelto al fin hacia las casas ligeramente rolliscas sobre los tejaos ya cansado, cerrando a medias los ojos contra un sol eslanguido. Me he apartado y he dejado paso a unas mujeres y a unos niños que aprovechaban la última frescor del día. Me he apartado un maquinal dejando el espacio necesario, contemplando mientras tanto con cansera la extraña forma penumbrosa de las cosas, el deseo sulcido de las cosas. Y ya en la honda contemplación solamente me ha sorprendido, solamente me ha angustiado la voz de un niño que ya me había encontrado, una voz acusatoria, un reproche sincero de